السلام عليكم رياضيك سبورتيكس. اليوم عاوتاني سيكليكس مع التور دو فرانس. عندي بحال ديما سي العروبي معايا. مرحبا. صباح الخير ولا صباح النور ولا كي دير لاباس كلشي بخير. Tu vas bien? Bah écoute, je voulais te voir parce que là on vient de voir la troisième étape, on a passé 3 étapes au tour et donc d'abord je voulais que tu nous parles des 2 premières étapes. Tu avais prévu qu'elles seraient assez mouvementées pour un gars comme Van Der Poel, mais il y a eu des péripéties qui sont passées lors de la première étape. Je te laisse nous نحليك تشلح لينا شنو وقع. هي دونك التور بدا نهار السبت وكيف ما كاع لي غران تور كتكون شويه لا طونسيون كتكون شويه لو بيلوتون تيكونوا ان بتي بو طوندو. دونك لا بروميير ايتاب كانوا فيها بزاف ديال لي شوت، كانوا طاحوا لي كوغور بزاف وكانت ان بتي بو موفمونتي لان كلشي باغي يربح لا بروميير ايتاب. زعما سي اون ايتاب بريستيجيوز الاولى على حسب بروفيل ديال ليتاب حتى على حسب بروفيل ديال ليتاب كان باين بان كانت ديال فان دير بول. وي. ولكن منين طاح حتى هو في الاول مع هذيك السيده اللي دارت لا بونكات وداك الشيء كانوا طاح حتى هو. خاصها تمشي الحبس هذيك السيده. مي بون دونك كانوا طاحوا بزاف، ما كانوش معاه لي كويكيبي ديالو في الاخر باش ياسوريو له لو تخان. دونك صافي ليتاب الاولى ربحها على فيليب. وي مون فافوري طون فافوري جوليان على فيليب. جوليان على فيليب. شوف على فيليب سي ان تري غران coureur. Ouais. Un très grand coureur qui ne laisse la moindre occasion. ما كيخليش la moindre occasion تطيح له تيمشي فيها تيمشي يديها. C'est ce qui s'est passé نهار السبت le samedi la première étape. Il a eu une petite chance, il l'a saisi. عنده واحد l'ouverture وشدها. C'est pour ça زعما c'est un très grand champion. Ala Philippe, bravo lui. Le lendemain dimanche كانت ليطاب تقريبا بحال الاولى بحال لو تراسي ديالها بحالو. دونك كانت زعما موان دون انورم ميراكل ولا اون سوربريز كانت هي ديال ماتيو فان دير بول وإلى الى اسوري ربحها او لا مان. لا ولكن الى اسوري مي دون فاسون اكستراوردينير. من كتشوف ليتاب واحد انسان كيخرج من البلوطون بحال هكذا بالفرصه اللي عنده والاخرين باينين واقفين وما كاينش حتى واحد اللي يقدر يمشي. سي ماتيو فان دير بول. سي هادو هاد لا جينيراسيون جديده ديال لو سيكليزم اللي فيها فان دير بول وفيها فوت فان ارت وفيها بوغاتشار. ما عندهم عندهم كاع لي كاليتي لا سور لو بلا لا اون غرام. اشرح لينا كيفاش واحد كورور كيخرج هكذا من الجروب وما يمكنش واحد كتشوفو امبويسون ما يمكنش يمشي يشدو. اشرح لينا شي حاجه بالتكنيك كيفاش يوقع هادشي. واحد هو نيت تيرميناتور ولا هو ماتيو فان دير بول. هو إلي غران دو تاي. هو طويل هو طويل وعنده اون اكسبلوزيفيتي. فوالا اون اكسبلوزيفيتي في لي كورت بونت. داكور كتكون هي كاينه اون بونت. هو عنده اون اكسبلوزيفيتي extraordinaire. يقدر يكسيليري في لا بونت. Hier on était avec les amis في un space وطارق notre ami Tariq il avait expliqué qu'on quoi ce qu'il a dégagé avec l'explosivité c'est entre 1000 et 1200 kilowatts de puissance. De puissance fait le démarrage, alors qu'un sportif c'est même pas 400 watts. Donc ما يمكنش تمشي 3 fois plus زعما. Mais c'est spécifique certains coureurs بحال ماتيو فان دير بول بحال توم دومولان qui n'est pas sur le tour. Mais حتى هو زعما développé des fois des 900 jusqu'à 1000 watts. ولكن هذاك الشيء 1200 هذا الريكور ياك. وي سي وكيفاش يديروا هذا الكالكول طريق؟ كيفاش نديروا هذا الكالكول على حسب البراكي على حسب شنو؟ نو هذا سي لا بويسونس. سي لا بويسونس دو بيدال
Ok. C'est la puissance du pédale une courte distance. Pas les sprinters. Ok, c'est sur une courte distance, il a dégagé 1200 kW. Donc, donc هذا بال 1200 kW يشعلك واحد الدرب. Exactement sur une courte distance. C'est un monstre, ce gars. Oui. Donc, après, c'est le maillot jaune qui lui était destiné depuis. من نهار شفت le tracé, شفت les deux étapes بأنهما في هذاك le profil ديالهم. عرفت بانه امون دون سوربريز سي ديستيني لماتيو فاندر من درنا بالنا مجول في التور دو فرانس نهار حميس قلتي لي دوك لو جيتاب ديال فاندر بول وكانت عندك صحيح غير هذيك المراه امي اوبي ما شنو كتب فيها هذيك الورقه هذيك ما تنحملهاش انا هذيك وعلى لي شوت فاندر بول لا با بو غانيي و اش باغي نقول لك فاندر بول مشات لي اش باغي نقول لك تنفكر وي باغي نقول لك واش سي فري سمعت شي حاجه في لا راديو اسبانيول فاندر بول il va partir au bout d'une semaine 8 jours parce qu'il a les JO de VTT. Oui, هو غادي يمشي يدير غير هاد لا سيمين هادي معاهم وغادي يمشي باسكو هو il veut participer aux JO. Donc parce que lui il va avoir la médaille d'or. كاينين beaucoup de coureurs كاينين بزاف ديال لي كوغور اللي ما غاديش يكملوا لو تور دو فرانس. Bien sûr. في لي بيي ديالهم باغينهم يشاركوا في لي جوز اولمبيك و généralement les sprinters ils vont pas ما غاديش يكملوا لا بلوبار ما غاديش يكملوا. فان اخت ما عندوش في تي تي واحد العام في لي جي او. فوت فان اخت جاي سبيسيالمون بور لو تور دو فرانس. فوالا هو عنده لوبجيكتيف تور دو فرانس. جاي هو سبيسيالمون بور لو تور دو فرانس. جو نو بونس با غيدير لي جي او باسكو كاينه اون ايدي باش يدير حتى لا فويلتا. وي مي بون المهم دابا باقي لي زانفو ما كاينينش سور فوت فان ارت. دونك ليتاب دو لاندي اللي عاد تفرجنا فيها سيتي يلا تفرجنا فيها اللي عاد تفرجنا فيها سيتي دراماتيك. لا فان elle était انت قلتي لي قبل ما وصلوش 30 كيلومتر قبل قلتي لي كاين واحد الفيراج de 200 mètres exactement qui était dangereux mais ماشي في هذا الفيراج اللي طاح روغليتش طاح روغليتش دونك il a perdu كان شتا لا نو طاح زعما ما بانتش كومون il est tombé ولكن طاح كان بوحدو طاحوا معاه وي دونك il a perdu واحد 1 minute 30 sur Richard, sur son concurrent direct, Richard Carapaz. Il a perdu du temps. Carapaz équatorien, que je croyais qu'il était français, ouais. La bêtise d'Eli, ça fait 2 semaines. Donc Smith Richard. Richard Carapaz, équatorien. Donc il a perdu du temps. Là, Richard Carapaz. Où il a perdu du temps à la Pogacar. ولكن Pogacar, il a perdu du temps sur Carapaz. Le gagnant du jour, c'est Richard Carapaz. Thomas Gerens, il est tombé, c'est une étape de fou aujourd'hui, c'est pas bien. Donc le virage اللي كان à 200 mètres d'arrivée حتى هو طاح فيه Peter Sagan و le sprinter. Les deux qui visaient une victoire d'étape. Exactement. Parce que c'est une étape pour les sprinters. Exactement. Donc, la semaine hadi, mardi, jeudi, et les semaines d'après, il y a les étapes pour les sprinters. Ok, ou Atsimana, qui est juste les étapes exactement pour les sprinters. Donc, اليوم نهضروا على les étapes ديال les sprinters. Donc le maillot ديال les sprinters هو le maillot vert. Oui. Donc c'est un maillot qui تعطى par les points. Donc celui qui gagne بحال دابا une étape de plaine غياخذ 50 points. D'accord. كاين les points par classement comme à la Formule 1, à la moto, etc. Exactement. كاين les voilà, c'est le cumul في الاخر ديال les points. Donc le maillot vert les étapes de plaine c'est 50 points de gagnant ou sur les étapes de montagne c'est 20 points, mais généralement les sprinters n'arrivent pas à gagner des étapes de montagne. Non, donc c'est juste 20 points.
mais le gros des points, c'est les étapes de plaine. Le gagnant, il a 50 points ou 35, 20. Les 15 premiers, les 15 premiers prennent des points. Donc c'est la régularité. On dit la régularité. Donc, كاينين les équipes اللي جايين spécialement pour باش يلعبوا le sprint وباش يلعبوا غير على le maillot vert. علاش عندك المايو الصفر يا لو جينيرال هو لو بلو بو ولكن الثاني بالنسبه لنا كنقول مايو حضراء وقتها هو مهم في لو تيتر. Le maillot vert des équipes qui jouent spécialement. كاين لا كونكورونس. كاينين 7 équipes qui يقلب على مايو فير. J'ai spécialement toute la concentration ديالو, tout l'entraînement ديالو spécifique جاي باش يدي المايو فير qui est زعما هو زعما prestigieux que très prestigieux parce que علاش المايو خضر حتى هو إلا عندك ان كورور اللي بغى يربح المايو فير خصو الفرقه كلها تخدم عليه باش يعاونوه باش يجيبوا كيف ما كيخدموا لي سبرينت كيف ما كيخدموا بور لو مايو جون لو ليدر ديالهم كاين ان ليدر بور لو سبرينت كاين واحد كورس اخرى exactement une autre course qui est aussi prestigieuse que le maillot jaune ou le maillot vert qui زعما il est زعما plus disputé parce que les étapes ديال de plaine يكونوا اكثر من les étapes de montagne. Donc tous les jours la plupart du temps كنشوفوا كاين des points tous les jours alors que maillot à points ما كاينش des points tous les jours. Exactement. Donc كاينين بزاف لي زيكيب. كاين ليكيب ديال لو ريكوردمان هو بيتر ساغان بورانسغرو حتى هي جايه واخا جايبه معاها واخا جايه باش تلعب على لو جينيرال افيك فيلكو كيلدرمان ولكن بيتر ساغان جاي باش يدي المايو خضراء ان 8 مايو جون مايو وربحوا 7 ديال لي مايو فيرو هذا خطر سان غران سبرينتر دونك سي لو ريكوردمان ديال هذا il a battu le record ديال زابيل ديال تي تيليكوم يامات الغيش. دونك كاينين الفراقي كاينين لي بريتوندون لهذا لو مايو هذا. دونك كاينه لا بوغا انسغرو اللي جايه واخا باغا تلعب على لو جينيرال ولكن إلا دات المايو فير سي ان اوبجيكتيف. اكزاكتومون سي لو بروميير اوبجيكتيف واخا. دونك كاينه عاوتاني كاين لا لوتو سودال. لوتو سودال عندهم بزاف ديال الدراجين عندهم واعرين عليهم. عندهم لو ليدر لو سبرينتر سي كاليبيوان. وي كاليبيوان جو بونس طاح تو تالور مع بيتر ساغان. طاح في الفيراج هو وبيتر مع بيتر ساغان. دونك طاح اللي قبل منهم كاينه لا جروبا ما اف دي جي جات مع ارنو ديمار. وي حتى هو عارف اكزاكتومون مي طاحوا في قبل طاح في هاد ليطاب ديال هاد لاندي طاحوا شي وحدين معاه في ليكيب دونك n'a pas pu disputer le sprint. كاينين دوطخ زيكيب كاين ناصر بوهاني ديال اركيا سامسيك مي جو بونس l'équipe il est constitué des grimpeurs جاي معاه وارن بارغيل وجاي معاه نايرو كينتانا دونك جو بونس با يكون زعما يخدموا عليه 100%. كاين بي ان بي اوتيلز ليكيب ديال برايان كوكار حتى هما جايين يلعبوا على مايو خضراء على المايو خضراء. وكاين ليكيب اللي جايه سبيسيالمون لا دو كونينغ دو كونينغ ديال الا فيليب وعنده بيتر اسغرين جاسبر اسغرين شكرا مايك كافنديش هو سبيسيال شويه شيباني دابا اون فادير وي مي بون مي جاي سبيسيال ولكن بغى يربح شي ايتاب ولا جوج. كافنديش سي 30 étapes sur le Tour de France. Il est explosif 30 étapes sur sa carrière. 30 étapes. Un peu comme Cipollini à l'époque. Exactement, Mario Cipollini, mais Mike Cavendish. Donc, c'est monstrueux, 30 étapes. Exactement. Donc, et après, il y a l'équipe de Alpecin Phoenix. Alpecin, اللي ربحوا اليوم. اللي ربح اليوم تيم مرلي. شكون اللي قال غادي يربح؟ عبد الله. notre ami عبد الله. مبروك. Hier, il avait pronostiqué Abdallah, mais Abdallah, il avait pronostiqué, dans le pronostic, mais aussi dans les conditions de l'Itraoulium. Bien sûr. Mais chapeau Abdallah. Chapeau notre ami, il a pronostiqué Tim Merlier. Quand on a vu l'étape, Smito, Tim Merlier. Tim Merlier, ديال Alpecin. Voilà. من شفنا le déroulement de l'étape كنقولوا غادي يوصلوا les 7-8 sprinters ديال كل فرقات وغادي يلعبوا لو سبرينت ولكن هذاك لي زاكسيدون داروا مشى بوحدو واقيلا. سيتي كاو زعما كلشي تخربق من بعد دونك ما كانش يمكن لو سبرينت يكون ان سبرينت ماسيف ما يكونش
Donc, mais باقي demain, mardi ou jeudi. Mercredi, qu'un contre-la-montre. Mercredi, un contre-la-montre, on va نهضروا عليه من بعد. Donc, كاين mardi ou jeudi, كاين pour les sprinters. و je pense ما غاديش الفراقي ما غاديش يخليو لي زيشابي. باسكو هذا العام هذا كيفاش شفتي سي لو ريتم طالع بزاف. Il ne laisse même زعما il ne laisse pas la chance aux échappés. واخا كاينين دي كيمشيو ولكن ما كيمشيوش بعيد. La prochaine émission, on va parler des équipes ligéennes avec des baroudeurs sur les معولين على les échappés. D'accord. Donc d'abord نهضروا على les sprinters هضرنا عليهم دابا. Donc كاين mardi ou jeudi les étapes ديال le sprint. Après كاينه étape ديال contre la montre ديال السباق ضد الساعه نهار الاربعاء. Je pense فيه 27 كيلومتر سباق في البلا. هي في البلا ايتاب في البلا كونتر لا مونتر. شكون لو فافوري في كونتر لا مونتر؟ في كونتر لا مونتر كاينين بزاف ديال لي فافوري مي جو كخوا انا celui qui est plus en forme ماتيو فان دير بول افيك لا تونيك جون سا دون دي زيل. دابا هو اللي عنده المايو جون. هو اللي عنده المايو جون. سيل ريست زعما جو بونس كيل فورا زعما كيل ريستورا مايو جون. زعما غادي يعطي ان ايفور انكور بور افوار دو باناش باش يبقى جون وغادي يمشيو بكري الا يمشيو بالمايو جون مزيان. وي مي بون من بعد غادي يكون من بعد نهار الجمعه فوندردي وسامدي وديمونش اون فا بارلي دو لا مونتاgne on en parlera jeudi. وي اكزاكتومون. دونك ليتاب ديال ميركرودي غادي تكون ان كونتر لا مونتر انديفيدويل. جو بونس لي ليدر avec les accidents اللي وقعوا دابا je ne pense pas qu'ils auront le temps de récupérer. Donc on peut نقدروا نشوفوا des lieutenants هما اللي يديروا des performances و بوغاكاش رودريكس من خسروا الوقت ما غادي ils vont pas essayer de rattraper un peu de temps. Bien sûr. Je vois Anna Pogacar mercredi faire un bon chrono. Roglic encore moins parce que تعرف أن فاش تيطيح un coureur, il est endolori, il est meurtri, il y a les hématomes, il y a les brûlures. Donc le corps يلاه كيرد باش يلاه يسيكاتريزي. Donc تتكون moins de force. Je ne pense pas أن Roglic il a tout à l'heure شفناه il a fait vraiment des efforts باش يرجع déjà il a lâché exactement il a mais bon il a été vraiment bien amoché le dossard ديالو كله مقطع ومجروح. ou Carapaz في le chrono. Richard Carapaz grimpeur. Richard Carapaz c'est pas un profil ديال le chrono mais je pense qu'il va limiter il va limiter la casse parce que bon خدا du temps عليهم اليوم. Il a un matelas de 20 secondes. Un matelas de 40 secondes sur Pogacar et une 30 sur Roglic. Donc je pense qu'il va gérer. Il va gérer, mais mercredi, ما غاديش يكونوا des chamboulements كبار contre la montre. Ou jusqu'à vendredi prochain, غادي يكون زعما le terrain ديال les sprinters. Je ne sais pas demain. C'est bien باش نبداو هكذا. كاين deux étapes بحال لي كلاسيك. من بعد كاين لي زيتاب ديال لا بلان باش يلعبوا المايو خضراء بحال قلتي. Je trouve que c'est bien pensé. و donc on va avoir غادي نشوفوا واقيلا بحال قلتي غادي نشوفوا des équipes qui vont contrôler pour amener leurs sprinters. اليوم ما وقعش هادشي على حساب لي شوت. ولكن غدا والحميس غادي يكونوا je pense des étapes tranquilles وغادي يوصلوا غتكون لا طونسيون مي جو بونس كو لي سبرينتر غيكون ان سبرينت ماسيف. اكزاكتومون مازال ما شفناش اكزاكتومون غيكون ان سبرينت ماسيف مي جو بونس هاد لي شوت اللي كانوا فون ان تي بو changer la donne pour des leaders et même pour des sprinters parce que طاحوا بيتر ساغان طاح كاليبيوان طاح بيان سور غير دي سميات ديال لي فافوري ديال المايو فير وديال اكزاكتومون ارنو ديمار طاح. نشوفوا وقول لي ما شفتوش كينتانا كيكون داخل لو بيلوتون ما حسرش الوقت كينتانا جو ما بغيتش نديرو عليه العين ولكن son équipe a l'air moins forte. Oui, مشى من موفيستار باسكو وي مشى من موفيستار ولكن كينتانا مشى لون ايكيب برو تور ماشي ايكيب بور تور. دونك موان دو مويان موان d'équipiers capables de le ramener. Tout à l'heure خمسه ديال لي زيكيبيي بقاو مع روغليتش. وي
il n'a perdu qu'une minute 30. Pour d'autres, des équipes ils allaient perdre beaucoup plus de temps. C'est parce qu'ils sont forts. Ils ont perdu. Ou Valverde, il n'a pas perdu de temps. Il a perdu du temps. Lui aussi. Parce que Miguel Angel Lopez, c'est incroyable, il y a plein de leaders qui sont tombés, c'est dommage. Chaque année, le tour en 2014, le tour كان فيه فروم وكونتادور وطالانسكي طاحوا بثلاثه وصدق فيتشانسو نيبالي Exactement, Nibali il يربح avec l'avance Liandou, il a conservé. C'est ça le tour, c'est les aléas du tour. Mais bon, c'est du spectacle, on ne s'ennuie pas. Exact. On ne s'est pas ennuyé cette ايام où j'encourage les gens à يتفرجوا parce que مازال كاين الفرجه. Il y aura toujours du spectacle. Ou j'espère, on en reparlera. On va se revoir jeudi pour parler justement de faire le bilan des étapes de plaine et de chrono et parler de la montagne qui arrive. Exactement, qui arrive. Et là, on va faire la minute chrono. Je t'invite à faire un pronostic sur les matchs de foot. Jeudi, c'est un match qui a lieu dans 3 jours. Jeudi, oui, match de foot. Les pronos sur le foot. Les pronos sur le cyclisme, c'est plus dur. Mais on en fera jeudi sur la montagne. Ken Wahed le match et le Botola Pro, Ken Ittihad Tanger qui reçoit Shabab Mohamedia. Ittihad Tanger, ils sont bien classés, ils visent une place en Coupe d'Afrique, la 4e place, que les phares sont un peu loin. Ou le Shabab, ils avaient gagné Berkane, ils se sont donné de l'air, ils jouent contre la relégation, ils ont perdu contre les phares. Donc, c'est deux duels très, très différents. L'un, il joue pour le maintien, il part à l'IRT. Il va mieux avec le Mohamed Fakhir et l'autre, il doit gagner pour dépasser des équipes qui le poursuivent, c'est-à-dire Berkane, Asfi, le Mat, etc. Donc toi, qu'est-ce que tu penses? Ittihad Tanger ou Shabab Mohamedia? Je pense Ittihad Tanger a beaucoup plus de chance. Donc je dis un 2-0. وانا تنقول الشباب غادي يدير لا سوربريز باسكو خسروا 2-0 مع الجيش هذا الويكاند ولكن les 2 buts pour moi sont litigieux et ils vont faire la surprise un match nul. Ils auront la pression. Ouais, mais ils vont faire un match nul, je crois. On verra les pronos, on en reparlera jeudi soir. OK, d'accord. Je te remercie ici Larobi, on se revoit jeudi. Et on va parler de la suite du tour ensemble. Merci pour tous tes éclaircissements à nos questions. Merci. Et si vous avez des questions, vous pouvez déjà les poser sur Twitter, sur YouTube, sur Instagram, Facebook. On y répondra sur le cyclisme. Et je vous dis à jeudi prochain. Merci à tous.